Lub sam xeeb los hais lus no ces yog kuv txiv lauj, kuv txiv ntxawm Nyiaj Ceeb lauj, yawg Txos lauj, yawg Nchaiv Leej lauj, lawv cov no tab sis lawv tsis nyob lawm. Ces kuv los hais lus ces kuv xav tej zaum yuav hais me ntsis txog lawv cov laus ces yuav tu tu siab me ntsis. Peb lam los ua kwv ua tij, peb tus nkauj tus muam los rau hauv kuv yawm yij lawv tsev neeg ces twb tsis paub ces cia ua ntej no kuv hais ob peb los tias peb yog tsev neeg twg. Peb Hmoob Lauj ces muaj ntau ntau tsev neeg, muaj Hmoob Lauj Suav, Hmoob Lauj Txawb, Hmoob Lauj Tshwm Tshav, Hmoob Lauj Tsiab Nqaij, Hmoob Lauj Puab Yib, tiam sis peb yog Hmoob Lauj Pom Lauj Tsov Tub Ntxawg. Hmoob Lauj Pom Lauj Tsov Tub Ntxawg kuj muaj ntau ntau tsev neeg thiab, tiam sis peb yog cov Lauj Pom uas thaum ub ces peb taug kev mus ib qho qhov twg ces peb tsis txawb, peb tsis nkaug pas rau qab ke qaum ke. Peb mus ua teb ces peb tsis txawb pob zeb rau qab teb luag teb ntug teb li ntawd. Qhov ntawd yog qhov kuv txiv uas qhia ua cim nco txog li ntawd. Ua ntej no ces cia kuv piav txog kuv txiv peb, kuv txiv tau piav ob peb sob lus txog peb tsev neeg, es kom peb sawv daws cov kwv tij neej tsa hauv no peb lam los ua kwv ua tij, ua neej ua tsav xwb peb tsis tau paub hais tias kuv tus muam thiab tus yawm yij nkawd tsev neeg Hmoob Lauj yog tsev neeg zoo li cas. Kuv txiv hais tias txij li kuv txiv plaub tiam mus rau tom ub, ces peb cov yawg koob puav leej yog cov hau zos. Cov hau zos no mas yog cov nais npab na. Ces lawv cov no mas muaj lawv sib hlub heev li. Lawv ib leeg hlub ib leeg, ib leeg hwm ib leeg, ib leeg pab ib leeg, ib leeg saib taus ib leeg. Muaj ib siab ob qis qhov twg mas lawv tsis cia tos lwm tus tuaj uas thov lawv li. Peb cov yawg koob no mas lawv yog ib co kws zaj tshoob txiv xaiv, kws neeb kws yaig, lawv uas txawj txhua txhia yam qeej thiab. Ces yog muaj dab tsi ces lawv cov ntawd yog cov mus pab xwb. Kuv txiv tau hais tias peb cov kwv tij ntawd thiab tej kwv tij neej tsa los raws lawv ntawd mas lawv muaj plaub lub zos. Tiag tiag thaum ub mas ib lub zos ib tug nais npab ib tug hau zos li ntawd, tiam sis plaub lub zos ntawd nce rau tib tug hau zos xwb. Ces yog hais tias tej nom tswv xaiv ib tug twg los ua tus coj lawm, ces tag nrho sawv daws sau los ua ib qho koom kiag los pab tus ntawd. Kuv txiv tau piav hais tias txij li kuv yawg mus rau kuv yawg koob ces Fab Kis sau se hnyav heev li. Ib xa kas, ib tsev neeg ces ib xa kas. Xa kas no mas tej zaum yog lus Fab Kis los kuj tsis paub thiab. Ib xa kas no 5 maj, 5 maj ces tej zaum nej cov yau tsis paub tab sis tsib lub coin loj loj uas ntawd na. Ces thaum ub ces yus pluag ces ib xyoos yus twb khwv tsis tau 1 maj. Ces ib lub zos twg 58 no ces peb cov yawg koob tau hais rau Fab Kis hais tias lawv tsuas muaj 18 xwb thiaj li yog txwm tsev neeg. Thaum kuv hais tias txwm tsev neeg no no ces yog tsev neeg uas muaj tus poj niam, tus txiv thiab cov me nyuam. Ho 48 ces yog cov uas ntxhais yim neeg. Ntxhais yim neeg no no ces yog cov uas muaj tus poj niam thiab cov me nyuam xwb lossis muaj tus txiv thiab cov me nyuam xwb, ces Fab Kis tsis sau se rau cov ntawd. Ces yog thaum lawv qhia Fab Kis 18 xwb, ces ib xyoos twg lawv them ib yig no 5 maj, ces 18 no 50 maj, ces lawv mam li muab faib los rau 58 ntawd ces ib leeg 1 maj xwb, ces sawv daws thiaj li uas them tau se. Qhov no yog qhov uas tej kwv tij neej tsa tej tau khiav poog npog los raws peb cov yawg koob ntawd. Kuv txiv tau tham me ntsis txog peb lub neej, peb caj ces ces li ntawd xwb. Ces txij no mus kuv xav qhia rau peb hais tias kuv txiv lub neej ho zoo li cas me ntsis. Kuv hu ua Txawj Pov li pas tas kuv hais, kuv txiv hu ua Vam Tsab Lauj. Ces kuv txiv sawv los ua nais npab, nws txiv uas yog kuv yawg xiam ces lawv muab tus nais npab rau nws. Xyoo 1951, ces xyoo 64 nws sawv los ua toj xeem, xyoo 68 ces nws sawv los ua nais koos. Peb yog cov neeg uas khiav kob tsov rog Nyab Laj sab Ua Lus Xais, ces tej laj mej pej xeem muaj li 15 txhiab tawm leej, ces lawv muaj xya tus nais koos yog cov coj tsov ntawd. Ces thaum kuv loj tuaj, ces kuv pom hais tias kuv txiv lub neej, kuv txiv lub neej ces tsuas yog mus pab kwv tij neej tsa, vim kuv txiv nws yog ib tug txawj txawj neeb txawj yaig zaj tshoob txiv xaiv, pab kwv tij neej tsa rau ub rau no, tu plaub tu ntug tas mus li xwb. Hauv peb lub tsev ces ib lub vij twg ces ntshe ob peb rooj plaub. Kuv tsis pom kuv txiv mus ua nrog kuv niam thiab kuv tus tij laug thiab tus muam thiab kuv ob peb tug txiv ntxawm uas ntsuag no nrog peb nyob ntawd ua teb ib hnub li. Kuv txiv lub neej ces yeej ua li ntawd. Los txog thaum tawg teb chaws peb khiav los Thaib teb los kuv txiv tseem ua, khiav tuaj teb chaws no los kuv txiv tseem ua li ntawd. Ces qhov no yog peb lub neej. Kuv xav hais kuv txiv ob peb sob lus uas thaum kuv yuav kuv tus poj niam es kuv txiv ntuas kuv ua neej. Cia ua ntej kuv yuav mus hais qhov ntawd ces cia kuv tham txog kuv txiv uas me me ntxiv. Kuv txiv tsis zoo li lwm tus. Thaum peb tuaj txog lub teb chaws no tau ib xyoos lawm xwb, ces thawj qhov uas kuv txiv taij kuv yuav rau nws ces yog ib lub them. Kuv txiv twb tau ncaim peb tau 10 xyoo rau lub tsib hlis no lawm ces yog kuv rov qab tham txog nws cov lus ces tej zaum tu siab me ntsis tab sis thov nej zam txim rau kuv thiab. Ces yus hluas ib yam li nej sawv daws cov hluas zaum no khwv khwv kawm ntawv thiab ua hauj lwm kuv sij hawm thiab muaj poj niam me nyuam thiab, ces yuav ib lub them rau kuv txiv xwb tsis paub hais tias kuv txiv lub ntawd tseem ceeb npaum li cas rau nws. Kuv niam los ncaim peb mus ntxov 1986 nws twb ncaim lawm, ces kuv txiv ho mus ua ib lub neej tshiab. Nws mus mus ces thaum yuav xaus nws lub neej ces nws rov qab los nrog kuv nyob. Ces nws tau los tas sim neej hauv kuv lub tsev. Thaum txiv tsis nyob lawm, kuv mam mus tshawb tej nyuag me nyuam khoom uas kuv txiv nqa los, ces kuv mam pom kuv txiv tej nuv ntses, tej fishing tackle box na, thiab mam pom nws muaj tsib rau rab riam Hmoob uas nws hov ntse ntse li, es muab cia. Qhov tseem ceeb ces yog nws muaj ib lub box, nws kaw tau 20 tawm daim kab xev, cov me nyuam kab xev me me luaj no nyob hauv. Kuv mam coj cov kab xev ntawd mus transfer ua digital file, ces mam los muab mloog, ces tau kua muag lawm xwb. Kuv txiv txawj ntse tshaj, nws tau kaw nws lub neej, nws tau ntuas peb nws ib tug me nyuam zuj zus, nws tau qhia txog peb caj peb ceg, nws tau qhia txog peb poj koob yawm txwv lawv tus qauv ua neej. Nws tau hais tias yog peb xav tau peb tej pog yawg tej koob hmoov peb yuav tsum tau ua peb lub neej raws li ntawd. Ces hnub no kuv xav hais rau peb sawv daws cov ua niam ua txiv ua kwv ua tij hauv no, tsim nyog peb muab kuv txiv tus qauv ntawd los ua peb kaw peb tej lus. Tej zaum nej thiab kuv ces peb cov me nyuam lawv tsis khoom li, ua laj ua kam, koj hais lawv lawv tsis mloog, tab sis koj kaw cia li kuv txiv, muaj ib hnub yuav tseem ceeb heev rau lawv. Kuv txiv tsis ces thaum nws tsis nyob lawm es peb mam mus thov ib tug, mus ntiav ib tug tuaj nres nws cev foom koob hmoov rau peb. Kuv txiv tsis ua li ntawd, nws twb hais tas lawm. Thiab kuv paub hais tias yog yus tus ua niam ua txiv, yus cov lus yus hais rau yus cov me nyuam, rau yus tej kwv tej tij tej neej tej tsav ntawd yuav muaj kuab thiab muaj koob hmoov tshaj li yus mus ntiav ib tug tuaj nres lawv cev hais. Thaum kuv yuav kuv poj niam, peb tuaj teb chaws no ntxov ntxov, lub 8 hlis ntuj vas thib 17 1978, ces peb tuaj poob rau Los Angeles. Kuv tus muam hlob thiab tus yawm yij nkawd ua sponsor rau peb, nkawd nyob Santa Barbara. Ces lub 8 hli ntuj vas thib 26, 1978, peb khiav los rau pem Utah, rau Provo, Utah. Vim kuv tus yawm yij nws muaj ib tug tij laug nyob pem, tus ntawd yog Tub Lis Vam Khwb txiv. Nws hais rau kuv yawm yij hais tias vim peb cov muaj 16 17 xyoo lawm ces pem muaj hauj lwm thiab tsev kawm ntawv zoo dua, ces peb tau khiav los rau pem. Lub 9 hli ntuj vas thib 1, 1978 yog thawj thawj hnub kuv mus ua hauj lwm thiab kuv mus kawm ntawv. Kuv ua hauj lwm ib xyoos puag ncig txog lub 10 hli, vas thib 14, 1979, hmo ntawd yog hmo kuv coj poj niam los tsev. Kuv ua hauj lwm ib xuab moos yog 2 dos 90 xees. Ib lub week twg yus yog tub hluas ces yus tau li 93 dollar li ntawd xwb. Ces tsis muaj kwv tij tuaj, kuv txiv thiab kuv, kuv txiv hu kuv mus tom txaj, nws hais li no hais tias, me tub, koj twb paub hais tias peb nyuam qhuav tuaj peb txom txom nyem, niam thiab txiv tsis muaj nyiaj tsa koj yim. Niam thiab txiv thiab koj tus muam yau ces ib hlis tau 300 dollar tos lub koom haum tos peb tuaj xwb. Kuv tub, koj ua hauj lwm ces koj twb them ntev vaj li tsev, yuav zaub mov rau peb noj. Txiv xav nug koj hais tias koj muaj nyiaj pes tsawg. Kuv teb kuv txiv hais tias kuv tseg tau 2000 dollar. Ces peb mus hais kuv poj niam ces kuv them 1200 dollar thiab 200 ua zaub mov noj, ces yog 1400. Tiam sis lub caij ntawd 1400 ces zaum no tej zaum yog li 14 5 phav, vim lub caij ntawd ib gallon roj twg yog 68 xees xwb. Thaum kuv txiv paub hais tias kuv yuav muaj nyiaj them kuv nqe poj niam lawm, ces kuv txiv cov lus ntuas kuv ua neej yog cov nram qab no. Ua ntej kuv yuav mus hais ces kuv paub hais tias cov lus no ces li peb cov laus hais yog ib co lus nyiaj lus kub. Kuv thiaj yeej tsim nyog uas kuv tuaj hais nyob rau hauv kuv tus yawm yij thiab tus muam cov lub party no. Kuv cia siab hais tias thaum peb hnov lawm, txawm tsis tag nrho sawv daws los peb ib txhia yuav muab los nruab rau hauv peb lub neej thiab mus ua lub neej mus raws li ntawd. Vim kuv ua kuv lub, kuv xyaum ua kuv lub neej mus raws li ntawd ces kuv twb pom li cas hais qhov result lawm. Kuv txiv hais li no, me tub, yav tas los ces kuv tub yog ib tug tub hluas mog. Hmo no mus rau tag kis lawm tom ntej, ces kuv tub yuav rais los mus ua ib tug txiv rau nws tus poj niam, ib tug txiv rau nws cov me nyuam. Yus yog neeg muaj poj niam lawm, txhais hais tias yus yog neeg laus lawm, yus tsis txhob cia txoj kev hluas, txoj kev plees los dib tau yus, dib ces yog ntxias tau yus lawm. Yus yuav tsum paub txaj muag rau txoj kev hluas. Txij li kuv mus rau plaub tiam tom ub peb cov yawg koob cov uas yog txiv neej, tsis muaj ib tug yuav niam yau hlo li. Nws los pib ua nws lub neej, ces nws rau rau siab khwv kom nws muaj kwv tij neej tsa, muaj phooj muaj ywg, muaj yus tej me muam yawm yij dab laug poob npog mog. Yog yus ua yus lub neej li ntawd, muaj ib hnub thaum yus taug yus txoj kev ua neej los txog ntu kev tsaus ntuj, ces yuav muaj ntau lub teeb ci tuaj rau yus pom kev hla ntu kev tsaus ntuj ntawd mus. Tiam sis yog kuv tub ua nws lub neej, nws rau rau siab khwv kom nws nplua nuj rau sab muaj nyiaj txiag, ntsia ntsoov hauv nws ko taw tsis quav ntsej leej twg li. Muaj ib hnub thaum nws taug nws txoj kev ua neej los txog ntu kev tsaus ntuj ces kuv tub yuav maub tib tug tsaus ntuj nti nawb. Vim peb los ua neej nyob hauv lub ntiaj teb no, nyias yeej muaj nyias ib daim lag zeb nplua. Nws los pib ua nws lub neej, ces yus yog Hmoob mos mog, yus tsis yog Mab yog Suav yog tej Amelikas. Yus yuav mus ua twm zeej tsis tau, yus yeej yuav los nyob koom zej koom zos nrog yus tej kwv tij neej tsa, yus tej phooj tej ywg, yus tej me muam yawm yij dab laug. Yus tsis txhob mus nrog ib tug twg tim thawj sib twb kub, tsis txhob mus nrog paj mab yawm Suav nrog tej Amelikas tej sib twv lawm lub zoo dub. Yus pib yus lub neej, yus yog Hmoob ces yus yeej yuav mus ua twm zeej tsis tau, yus yeej yuav los nrog kwv tij neej tsa, nrog yus tej txheeb ze nyob koom zej koom zos. Yus tsis txhob mus nrog ib tug twg tim thawj sib twb kaus, tsis txhob mus nrog poj mab yawm suav sib twv lawm lub zoov tsaus. Txawm tsis muaj leej twg qhuas yus los tsis ua li cas, tsuas yog yus tsis txhob mus thuam lwm tus. Tsis muaj leej twg hwm yus los tsis ua li cas, tsuas yog yus tsis txhob mus lauj mus thau mus nyiag mus dag luag lwm tus li. Kuv tub rau rau siab khwv nws lub neej kom mus coj tau ib txoj kev zoo siab los rau lwm tus, vim txoj kev zoo siab ntawd muaj nqis dua li tej nyiaj thiab kub. Kuv tub tsis txhob tos kom nws nplua nuj tso mam li faib tau nws txoj kev hlub rau lwm tus. Kuv txiv cov lus muaj ntau tiam sis cov no yog cov kuv xaiv tuaj. Kuv xav rov qab me me mus saud, rov qab mus tshab kuv txiv cov lus rau qhov peb muaj ob peb me nyuam, ob peb phaum neeg ces ib co laus to taub tsis to taub. Ua ntej kuv txiv hais tias hnub no mus ces yus muaj poj niam me nyuam lawm, es yus tsis txhob mus tham hluas nkauj lawm no mas qhov simple language hais. Es yog yuav mus tham los yuav tau txaj muag rau yus tus kheej, txaj muag yus poj niam, txaj muag rau yus me nyuam. Qhov kuv txiv hais tias peb plaub tsib tiam tom ub, peb tsis muaj ib tug txiv neej yuav niam yau. Tej zaum kuv txiv kuj xav hais tias tsam ib ntsis kuv ho zoo txawv lwm tus ces kuv ho yuav niam yau thiab. Qhov kuv hais yuav niam yau no mas txhais hais tias yog kuv tseem muaj kuv poj niam kuv mus yuav ib tug los mas thiaj niam yau os. Yog kuv tus poj niam tuag lossis sib nrauj lawm ces kuv yuav ib tug los ces tsis yog lawm. Txiv hais tias yus yuav ua tsis tau twm zeej es yus yeej yuav nrog yus tej kwv tij neej tsa tej phooj tej ywg nyob ces yus txhob mus nrog ib tug twg thab plaub thab ntug ua plaub ua ntug rau lawv. Yog tej kwv tij Meskas nyob ntawm yus uas neighbor tej lawv ua phem me ntsis rau yus los yus tsis txhob mus hais tias yog koj tsis zoo siab ces koj khwv phom pem roob kuv mam raws koj qab tuaj, yus tsis txhob ua li ntawd. Qhov kuv xav hais tias tseem ceeb ib yam li cov ntawd tab tseem ceeb heev ces kuv txiv hais tias xyaum es kom yus ua tau ib lub neej mus coj tau txoj kev zoo siab los rau lwm tus. Qhov ntawd kuv paub tseeb kawg. Thaum twg koj ua ib lub neej, Meskas pom, Meskas muaj ib sob lus hais tias tus muab zoo siab tshaj li tus txais. Thaum twg koj ua ib lub neej koj to taub txog qhov ntawd lawm ces koj thiaj to taub kuv txiv lo lus ntawd. Ces hnub no, thaum xaus no kuv me yawm yij thiab me muam, kuv cia siab hais tias peb ib tug me nyuam los rau hauv koj, ua koj tus poj niam. Koj cov me nyuam hais lus ces koj cov me nyuam muaj ntsis zoo li hnub Hmoob Lauj os, lawv yeej qhuas lawv niam xwb na. Peb cov me nyuam ces lawv hais li ntawd xwb, thov koj zam txim rau peb thiab rau qhov lawv yeej heev thiab os. Lawv los ces lawv ua nais na, tiam sis tos lawv ua nais los lawv yeej muaj peev xwm thiab. Ces qhia me me paub hais tias tos nws muaj peev xwm los nws laus ntawm ib caj ces zoo li kuv piav ntawd. Es qhia koj paub li ntawd mog. Ces neb ob tug yau, neb caw peb tuaj no, ces tag nrho peb sawv daws hauv no tau ua tim khawv rau peb hais tias neb tau khwv khwv neb lub neej nplua nuj rau sab muaj kwv tij neej tsa raws kiag li kuv txiv lo lus ntag. Ces kuv ua tij no ces kuv tuaj pom no ces kuv zoo siab heev li lawm, kuv tsis muaj lus dab tsi ntxiv rau qhov ntawd lawm. Rau qhov cov lus no tej zaum neb ob tug yau thiab peb ib txhia hauv no twb tsis tau hnov txog li ne. Es neb twb ua neb lub neej mus raws li ntawd lawm, ces qhov ntawd yog qhov raws li txheej txheem kev ua neej hauv lub ntiaj teb no. Ces kuv zoo siab heev li. Ces thaum xaus no kuv thov Vajtswv Tswv Yawm Saub, thov peb tej niam tej txiv tej pog tej yawg tej poj koob yawm txwv foom koob cuav hmoov rau neb ob tug yau, kom neb haj yam txawj ua neb ib lub neej zoo ntxiv mus, kom neb haj yam txawj ua neb ib lub neej mus coj tau txoj kev hlub, txoj kev zoo siab los rau lwm tus ntxiv mus los yav tom ntej xwb nawb mog. Ua tsaug.